Pamiarsa, panglimbakang pinyungkan demam berdarah ring Kabupaten Buleleng dahat nincap yening saihang ring warsane lintang. Krama kaaptiang mangda setata eling antuk nglaksanayang pola hidup sehat. Nganutin data saking RSUD Kabupaten Buleleng, ngawit bulan Januari ngantos tenganing Februari warsane mangkin, wilangan indik pinyungkan demam berdarah sampun ngantos 167 prekara. Kawentenan puniki dahat nincap yening saihang ring warsane lintang antuk 76 prekara. Ngarepin pikobet inucap, Pemkab Buleleng malarapan Wakil Bupati I Nyoman Sucidra ngelingang krama mangda nincapang rasa tangar ring penularan virus DB antuk setata nglaksanayang pola hidup sehat. Salami puniki limbaknyane legu Aedes aegypti sampun ngantos ring Kabupaten Buleleng. Asapunika taler saking makatah krama sampun mapangapti majeng pemerintah mangda gelis nglaksanayang fogging. Nanging pamargin sakadi punika kakantenang nenten dahat mawasana antuk ngicalang kawentenan legu. Sucidra taler ngicenin pawarah majeng paiketannyane mangda gelis nambakin pikobet puniki saking alit. Banyak yang meminta kami untuk melaksanakan fogging atau pengasapan. Tetapi kalau pengasapan ini kan tidak efektif dilaksanakan, tidak efektif terhadap perkembangan dari nyamuk Aedes aegypti, dan kami pada kesempatan ini menghimbau, dan tadi juga kami menghimbau pada seluruh masyarakat Buleleng untuk melaksanakan pembersihan sarang nyamuk, PSN, itu yang paling efektif. Selain dengan penebaran serbuk abate terhadap air-air yang tergenang, terhadap sumur, kolam, dan sebagainya milik masyarakat. Jadi, tindakan pencegahan itu yang paling penting, yaitu dengan membersihkan lingkungan kita di masing-masing tempat yang ada di kabupaten. Agengnyane wilangan pinyungkan DB katureksain sida nincap, sangkaning limbaknyane sasih sane nenten pastika ring galah sane jagi rauh. Komang Yuda, Bali TV.